Las armas no me convencen, carecen de poder, ya ni la comparación de otro juego como el Modern Warfare 3 original que fue el último FPS que jugué, sino de los sonidos originales del primer juego, como cosa diría más rara que mala, es con el aguijón que marca la cantidad de municiones, como digo es más rato que malo para mí, siguiendo lo anterior, en este caso reutilizar los sonidos hubiera sido bien visto o quién sabe, tal vez pongan la opción o haya un nuevo doblaje ya que están los diálogos originales y soundtrack, como la opción que tuvo StarCraft Remastered de cambiar de doblaje, aunque esto último ya lo veo difícil, ya ni hablar que el rifle de asalto no tiene las 60 balas que me parece criminal, tampoco me convencen. Lo bueno es que la demo está en desarrollo por lo cual estas cosas pueden corregirse.